1947 bungwe la United Nations linapanga mapu amaiko awiri. Palestine inatenga 44%, pamene Israeli inapasula 56%. Mzinda wa Jerusalem unagawidwa pawiri. Western Party inapasula ku Israeli, ndipo Eastern Region anayipereka ku Palestine. Ngakhale mzinda wotchuka wa Bethelehem unali m'manja mwa Palestina, umenewu ndi mzinda ofunikira kwambiri pakati pa Khristu. Mukapita m'Baibulo pa Luka amatiuza kuti Yesu Khristu anabadwira komweko. Rakelo mkazi wa Yakobo anayikidwanso konko. Ngakhala Khristu ambiri achiluya amakhalanso komweko. Timaona mu nthawi ya Krismasi kumapita alendo osiyanasiyana kuchokera ku Africa, Europe ngakhala America kukaona malo ochitisakanso. Akhristu amenewa amakaona malo amene kunabadwira Yesu Khristu, amakaonanso chiliza cha Rakelo ndi zina zambiri. Mmene ndakuzirani kale kunena kuti 1947 United Nations inapereka mzinda umenewu m'manja mwa Palestina. Koma itangoyamba nkhondo 1948 Ayuda anayamba kuthamangitsa aluya onse amene amakhala ku Bethlehem komanso East Jerusalem. Ambiri mwa anthu amenewa anasanduka marefugee m'maiko a Egypt, Iraki komanso Jordan. Tikumbutsane pano kunena kuti aluya ambiri amene amakhala ku East Jerusalem komanso Bethlehem anali Khristu, sikuti onse anali Asilamu. Chifukwa ambiri timasokoneza, timaganiza kuti tikangoti aluya ndiye kuti ndi Asilamu. Sizili choncho yayi. Mukapita ku Jordan mukapeza Akhristu ambirimbiri amene achasuli ndi azungu ndi aluya. Chimodzimodzinso ku Palestine, anthu amene amakhala ku Bethlehem komanso ku East Jerusalem anali Akhristu koma achiluya. Ndiye itayamba nkhondo 1948 Ayuda anayamba kuthamangitsa aluya amenewa amene amakhala ku Bethlehem komanso East Jerusalem. Anawathamangitsa ambiri anathawira ku Egypt, Jordan, Iraq, Syria ndi maiko ena, ndipo kumeneko anasanduka marefugee. Osakhalisa Israeli inajambula mapu awo amene amaonesa Gaza ndi West Bank ngati malo enieni a Palestina. Ndakuwuzani kale kuti United Nations 1947 anakhazikitsa mapu. Geographically Palestine inapasudwa 44% of the land, Israeli inapasudwa 56%. Koma 1948 Israeli inapitiriza kumenya aluya onse amene amakhala ku East Jerusalem ndi Bethlehem ndikuwathamangitsa. Anapita kukunja kwa kama refugee, then anapanga mapu ena, ndipo mapu amenewo amaonesa West Bank ndi Gaza ngati malo enieni a Palestina. Olo mutakhala inuyo zimene simungalole. Malawi timamudziwa bwinobwino pamene anathera Chitipa tunsanje, Mchinji tunkhotakota. Ndiye kupezeka kuti wina akangobwera kuna kuti basi Blantyre, Mulanje, Tcholo yonseyi ndi mbali imodzi ya Mozambique, komanso Mchinji Lilongwe Zambia atatenga. Kalonga komanso Chitipa, Khadabe ife a Tanzania atatenga. Zimene zovuta kwambiri kuti Amalawi avomereze. Ndiye 1948 Mapalestina amadziwa kuti ife ndi 44% of the land, Bethlehem komanso East Jerusalem zonse ndi zathu. Kunapezeka kuti Israeli inathibula ndi kuwalanda. Then Mapalestina anapitiriza kwa mtima kuti no, izi sitilola. Nkhondo inapitirira. 1967 kunachitika nkhondo ina, Israeli inapanganso mapu ena atsopano. Mu nthawi imeneyi analanda Bethlehem komanso East Jerusalem. Atalanda zimenezi tinaona akumanga nyumba zawo ndithu ndikumawuza anthu awo Ayuda kuti azikhala kumene koko. Tiyerekeze Zambia ilande Mchinji ndi Lilongwe, ndi azipita kumene kuja kumanga nyumba ndikumawuza anthu aku Zambia kuti tapitani muzikakhala ku Lilongwe. Amalawi kwathamangisako. Inu mungalole? Zimenezi ndi zimene zinachitika 1967 pamene Israeli inalanda Bethlehem komanso East Jerusalem. Pofika 1980 Ayuda anathamanga ndi kulandiratu East Jerusalem, and they claimed the whole city as their capital city. Timamva masiku ano kunena kuti Jerusalemu ndi mzinda wa
ndi mzinda waukulu wa ku Israeli. Ngakhale chakwera posayida pompa amene kuti ife tikatsegula embassy ku Jerusalem koma sanasegule chifukwa iwo chakudziwa kuna kuti ndi zolakwika kwambiri kutsegula embassy ku Jerusalem chifukwa mzinda umene ukanganirana. 1947 mapu anaperekedwa kuti East Jerusalem ni mbali imodzi ya Palestine, West ndi ku Israel. Koma 1967 analanda Aisraeli analandiratu dera lonse lija ndikunena kuti Jerusalem ndi mzinda wathu by 1980. Dziwani kuti zimenezi palibe anavomereza. Maiko onse ku United Nations anakana ndipo anatsimikiza ponena kuti East Jerusalem ndi mbali imodzi ya Mapalestina. Komabe inu mukudziwa Israeli sinamvere malamulo a United Nations, ananda Jerusalem kufikira lero. Ngakhale panopa Jerusalem is part of Israel. Komabe maiko ambiri pa dziko lapansi kuphatikiza Malawi amakana kuti East Jerusalem ni mbali imodzi ya Palestina. Mwachidule mizinda ya Bethelehem komanso Jerusalem yakhala yolimbirana kuyambira 1967. Mzinda umene wa Bethelehem wakhala kulamulidwa ndi Israeli kwa zaka zoposa 28 kuyambira 1967 kudzalekeza 1995 pamene unaperekedwa m'manja mwa Mapalestina. Pamene ndikunena pano Bethlehem imalamulidwa ndi Mapalestina, komano Jerusalem anayiphatikiza ndipo ikulamulidwa ndi Israeli. Koma ndakuwuzani kuti zimenezi zinachitika by force, sizovomerezeka ku United Nations. Pamene nkhondo ikupitirira ku Gaza, maiko a Turkey, Honduras, Colombia, Bolivia, Brazil, Venezuela, Chad komanso Bahrain athetsa ubale ndi Israeli. Dziko la South Africa lapempha International Criminal Court kuti limange Prime Minister Benjamin Netanyahu. Mukunena kwawo a South Africa amenewa akuti Prime Minister ameneyi waphetsa anthu 11,000 osalakwa. Ambiri akudabwa kodi zimenezi ndi zotheka kuti ICC ikamange mtsogoleri wa Israeli? Mbuyomu George Bush wa ku America ndi Tony Blair wa ku Britain anapha anthu oposa 1 miliyoni ku Iraki, koma ICC sinawamange. Vladimir Putin akupha anthu ku Ukraine, ICC kumusaka koma sanamangidwe. Tikukumbukira miyezi ingapo yapitayo South Africa inali pambuyo kupanga support Putin akuti asamangidwe. Lero omwewo akukopa International Criminal Court kuti imange Netanyahu. Kodi America ingalole zimenezi? I don't think so. Tikayang'ana zimene zikuchitika ku Gaza, magulu onse awiri ndi olakwa. Hamas inapha Ayuda oposa 1,000 pa 7 October. Israel yapha Palestina oposa 11,000. Mzimayi uja wa ku South Africa amene amagwira ngati foreign minister wakhala kulankhulana ndi gulu la Hamas, amachita sapoti komanso sanawadzudzule zoyipa zimene anachita pa 7 October. Chifukwa tikudziwa bwinobwino kuti Hamas inachita zinthu zolakwika kwambiri ndi amene anayambitsa nkhondo imeneyi. Pa 7 October anapita ku Southern Israel ndi kupha Ayuda ambirimbiri komanso ena anachita kidnap. Then Israel pochita react inapita ku Gaza ndi kuyamba kupha anthu. So sitikunena kuti Israel ikuchita zabwino, koma amene anayambitsa ndi a Hamas. Anayambitsa choncho nkhondo ija panopa yavuta aliyense akupha nzake. So in short, South Africa imeneyi ikuoneka kuti ili ndi mbali chifukwa chona kuti zinachitika zimene zijazo za pa 7 October. Foreign minister wa ku South Africa analankhula ndi gulu la Hamas koma sanawadzudzule kuna kuti zimene achita zoyipa, amakhala ngati akuchita support. Ndiyero achina la maposa akupempha International Criminal Court kuti imange Israel Prime Minister. Pamene patu zunguonesatu kuti South Africa ili ndi mbali zili ngati zomwe zija zimene zinachitika ku Ukraine. Vladimir Putin ndi Zelensky onse akupha anthu osalakwa, koma ICC inasankha Putin kukhala olakwa mpaka namutulutsira warrant of arrest. Zonsezi zinkachitika chifukwa cha mphamvu za America ndi NATO, ndi amene ankalimbikitsa kuti Putin amangidwe potengera ndi maudani awo. Ndiye mwina ambiri mukhoza kudabwa
ndi chifukwa chani chipani cha ANC kapena nene kuti ndi chifukwa chani boma la ANC limadana kwambiri ndi Israeli? Apa ndingokufotokozerani mwachidule mmene unayambira udani umenewu. 1967 pamene anthu okuda amenyera ufulu wawo ku South Africa, boma la atsamunda lija limatchedwa kuti apartheid regime limene linkatsogoledwa ndi John Vorster linapanga ubale ndi Israeli. Chimene chinkachitika mu nthawi imeneyo, Ayuda ankatumiza zida za nkhondo zophera anthu akuda, komanso Vorster anapita kukacheza ku Israeli mchaka cha 1976. Pali zambiri zimene Israeli inachita militarily komanso financially pothandiza atsamunda amenewa amene ankazunza anthu akuda. Ndiyebe potengera ndi ubale umenewu, anthu ambiri achikuda ku South Africa amadana kwambiri ndi Israeli. Tikukumbukira pa maliro a Nelson Mandela, Prime Minister Benjamin Netanyahu anayitanidwa kumeneko kuti akalankhule, koma mwadzidzidzi chipani cha ANC chinamuchotsa pa listi ya anthu olankhula. Zimenezi ndi umboni onena kuti South Africa imadana kwambiri ndi Israeli ndipo amachita sapoti ma Palestina. Ndi chifukwa ndakuwuzani kuti pa 7 October Hamas itachitira chiwembu Southern Israel, foreign minister zimayi uja ku South Africa analankhula ndi gulu la Hamas pa phone, koma sanawadzudzule kunena kuti zimene mwachita zolakwika. Lero South Africa yomweyo ikunena kuti ino ICC tammangeni Benjamin Netanyahu akupha anthu osalakwa ku Gaza. Zimene zizunguonesera kunena kuti South Africa ikuchita support ma Palestina.